Model hall khe nai ya le bang abo no. Sormaikha, khasmaikha no se ang khakchangmo yaphai ou. Akhe abini loge loge wo boro wo mmung nuhphi ou, nuh pho nuh le phi ya khou, si pho si le phi ya khou, are phi pho chini Sormaiha Sanjit Kumar Reang. Bono bo khakchangmo yaphai ou. Akhe tre mha, tei pho chini, aini student rao bai rao samo, bo kau no sisa, ya, khe ang sini khe, je Bangla bai khe ye bung pha khe sorkari ni bkha wo, sisa ajang bai bo ani ha wo phai ou. English bai khe bo sisa objection khe nang panda phai ou, phai ou tong. Hingmo kauthai no abo ba bsa jora wo sito, bsa jora wo, bo jemo bo je ya bo le, ang le sasuh ya ang pho, abo ni panda le asuh khe de effective ong nai hing ye, aini khathoimo le kroi ha. Akhe, chini revocation panda wo blockade mo le kma mukti blockade ong ou. Rang rao brekhe mai, molsom rao brekhe mai, chakma rao brekhe mai. Brao mai mani ba ma tong ou. Chini khe BSO pho, secular ni character pho nang ou. Akhe inclusive, community ni inclusive pho di nang ou. Abo no ang khe skang sing 2014 ni yo Maskrai para wo Hadukra para wo chung conference khelai ye, abo room thoi khalai ha. Arphuh se ha mung ni tong chini. Chung ma to wa kha phai ya abo bai kha. Ya bo chung mthoh ma kha keha inclusive body, apex body, the community pa ko sinani keha mthoh, abo abo mthoh mthoh. Abo bai khe se, abo bai jat khe khe, bo literature, ebo society alada kha tong ma ya. Bo le ekta abo ni under wo keha committee no se chole bo se. Mami asol demand khe le abo inclusive body se demand khe, abo committee ni sak tho tang nai. Rang rao kha abo committee ni inclusive body abo se tang ou. Ro ni ta jaya khe. Chakma ba abo se. Ro ni international level ro ni body. State level pho tong ou, international level ni body. Abo inclusive body. Ta jama pho sini body. Abo tang ou. Abo rao, abo rao ni mung, brekhe kha, abo mung bai, basic khe mung ya. Himba, brao ni, abo inclusive body ni fine. Abo se matter most, abo ni. Abo ta chung pho, BSO pho chung, chini ade, 80%, 70% kaham khe, aro support la tong thang khe, abo khe, brao ni activities wo community development ni,